saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengeleelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto na ndongoi sya Azimio kwenda ũkunĩkĩli ũtwaĩĩw'e kũkonia kĩkw'ũ kya General Francis Ogolla. Wavinya kwenda ũtethyo wa mĩtũkĩ kwĩtana ekali ma Mavoko, nyũmba syoo syalika kĩw'ũ. Ũthũkũmi wa Kwale, Kangundo na Matũngũlũ kũũngamw'a nĩ mbua mbingĩ ĩla ĩendee na kua. Na Akamba kwĩkala nza wa silikalĩ, Mulu Mũtĩsya atiwa nĩ thayũ myaka 20 mbĩtu, nũũ wa ũtũlwa mũtĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa? Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na tũyambĩlĩlya, Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya ũkunĩkĩli ũtwaĩĩw'e kũthĩima kĩla kĩneethĩiwe ndekenĩ ĩla ĩnakuĩte General Francis Ogolla na kũete kĩkw'ũ kyake. Aineena mboyanĩ kũya kauntinĩ ya Siaya, Ruto nĩweevĩta kana nũkũĩkĩĩthya kana mĩvĩa yonthe ya ũthingĩlĩĩla mũuo, makundi ma ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli mevo mathũime kĩla vandũ kĩtumi kya ndeke ĩsu kũvalũka. Kavindanĩ kau, atongoi ma Azimio matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya NARC Martha Karua, ngavana wa Siaya James Orengo na Seneta Oburu Oginga maikũlya mũsyĩ wa mũtũtia General Francis Ogolla wĩyumĩlye kũthũima kĩla kĩnaendee ndekenĩ ĩsu. Lina Mũsangi na maũvoo mbeange. President of the Republic of Kenya. Mũsumbĩ William Ruto ũneenea kyathĩnĩ kya kũmumasya mũnene wa ita sya Kenya, mũtũtia General Francis Ogolla. Kyathĩ kĩla kĩatwaĩĩswe kwĩ suo nĩwakwata mbau ũneeni wa imwe sya ndongoi kana ũkunĩkĩli mbeange ĩũlũ wa kĩla kĩnatumisye ndeke ĩĩ kũkwata mbanga na kũaa mũnene ũũ wa ita katĩ wa maovisa angĩ nĩwatwaĩswa nũkenda kũthiana umo wa mbanga ĩĩ. I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogolla. And I want to assure the country that the KDF, our Kenya Air Force, have the requisite integrity and professionalism to make sure that there will be no shroud of doubt on what happened to General Ogolla. Mũsumbĩ nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana ungu wa ũtongoi wake, vai ndongoi ya kĩserikali ĩkavikĩĩa kwasya thayũ kwa nzĩa ĩtekũeleka wenda, extrajudicial killings, kwa kĩĩ ũthingĩlĩĩla kana ũkunĩkĩli wa kũthiana umo wa ndeke ĩĩ kũvalũka na kwakana mwaki no mũvaka ũtwaĩsw'e. As has been said here by others, for the avoidance of doubt and without any fear of contradiction, there shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. O ta ũu nĩwamũlilikana Major Ogolla ta ovisaa ũnathũkũmaa eyumĩtye mũno na ũnendete nthĩ yake. Many people may say many things because they don't understand what those of us who have worked closely with General Ogolla understand about the potential that he would do for our country. I was very proud working with this man, General Ogolla, and I know for sure that I made the right decision, and if I had another chance to appoint him, I would appoint him again as the CDF of Kenya. Nake seneta wa kaunti ĩĩ ya Siaya, Oburu Odinga, nĩwakũlya mũsyĩ wa mũtũtia kũkwata mbau ĩseso ya kwambĩĩswa kwa ũkunĩkĩli mbeange no kenda kũthiana umo wa kĩkw'ũ kyake. Ũneeni wake ũkũka ĩtina wa mwanae wa mũtũtia Ogolla, Joel Rabuku, kũweta kana vai vata wa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ũthia na umo wa kĩkw'ũ kĩĩ, na vala waweta ti ĩvinda ya mbee ndongoi sya silikalĩ na mũno sya kuma ĩlembeta ya Nyanza kwasya mathayũ kwa nzĩa ite kũeleeka. Na watu wache kusema hizo maneno zao ati, "Oh, he did this, this." These guys were friends in State House. Nyinyi hamjai kwenda huko. Mimi mzee ndo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends. So, hiyo maneno from today, unless you're quoting me, mwachane nayo. Hata niliona Excellency jana umeshika macho kidogo. Watu wakasema, "Hii ni machozi ya crocodile, these are fake." In my heart, from what I know, I know it was genuine. The death was an accident, but even though it is an accident, in this region we have had many such accidents, and we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. Ũneeni wake wa ũkunĩkĩla umo wa mbanga ĩĩ nũkwatiwe mbau nĩ ndongoi ya kĩama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, wa kĩama kya NARC Kenya Martha Karua, o ũndũ ũmwe na ngavana wa kaunti ĩĩ James Orengo. I associate myself fully with what our brother Senator Oburu has said. Mr. President, this is a straightforward thing. We have heard that a team has been constituted to look into the circumstances under which General Ogolla fell. What Kenyans want, Mr. President, is simply to make it public. The matter of General Ogolla goes beyond our sister Eileen and our beautiful kids. It's a national thing, for the truth must come out. When an accident occurs, it's a security issue. There are security concerns which deserve an answer for the nation. And since an inquiry has already been formed, we look forward to a speedy investigations. Mũnene ũũ wa ita sya Kenya, mũtũtia General Francis Ogolla, nĩwathũmũsya mũsyĩnĩ kwake ũtũinĩ wa Ng'ia, kauntinĩ ya Siaya, na vala wathikwa nthĩnĩ wa matukũ atatũ wenda masaa 72 ĩtina wa kũtiwa nĩ thayũ kwake, kwĩanana na maandĩkĩthyo make ĩla ũnaĩ thayũ. Kũripota Evelyn wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kwa kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, twasya thũmũa na mũuo General Francis Ogolla. Tũisonga na mbee, ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwakũlya ũtethyo wa mĩtũkĩ kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩtumĩte isio sya Kĩnanie na Syokĩmaũ sub-kauntinĩ ya Mavoko ilika kĩw'ũ. Nĩwataa mĩsyĩ ĩla ĩtwĩte isionĩ ii ĩthame o na kũtw'ĩka nguthu nene ya kwovosya aa kuma maovisinĩ ma kaunti ya Masakũ nĩvikie isionĩ ii kwĩtana andũ ala nyũmba syoo ilikile kĩw'ũ kumana na mbua ĩla yuwie ĩyoo wĩoo. E ngwatanĩo na minista Rita Ndũnge na mũnene wa athũkũmi Lawrence Ngovi, Wavinya nĩwathana kana silikalĩ yake nĩkũnengana lĩu, ngũa sya kwĩvw'ĩka na itanda, na syĩndũ ingĩ sya vata kwa andũ ala avinyĩĩe na ala mathamĩĩw'e sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩnanie, vala nĩvo vasakũĩtwe kwa ala mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna ũũ. Nake DCC wa Athi River Patrick Mwangi nĩwamakũlya mose ũthamĩĩsyo ũũ na ũito ũmatethye maikakũnĩke mũno nĩ mbua ĩno. Daniel Mwongela nũkũtũelesya ĩvindanĩ yũkĩte. Tũisonga na mbee, kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee kua, yu ũthũkũmi wa kwale sya mavia kũya Ngomeni, Katine sya nthĩ na Kathaa na ila syĩ Kangundo na Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nũendee ũvĩngĩĩsĩka na athũkũmi kũtala wasyo nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ kya mbua nĩkĩlikĩte kwalenĩ isu na kũũngamya ũthũkũmi, o vamwe na malelũ alĩ ala ngalĩ ila ikuaa mavia syĩsĩlaa kwanangĩka. Amwe ma ene nthĩ isionĩ ithi nĩmenda matetheew'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũvanĩĩa na kũseũvya nzĩa sya kũtũa nongi kana mamine thĩna wa ũkui ũla ũmavĩngĩĩsaa mavindanĩ ma mbua. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩisye maũvoo asu kwa ũliku. Meweta kana maendee na ũtalany'a wasyo kwĩthĩwa kĩw'ũ kyumanĩtwe na mbua kyusĩte kwalenĩ ila mathũkũmĩaa, o na ĩngĩ nzĩa syoo kwanangwa nĩ mbua ĩno. Yu vaa twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ kuma mbua ĩsu yaua. Thĩna ũla wĩthĩĩtwe naw'o ti wa kĩw'ũ kũlika kĩlikĩte makwalenĩ kĩkausũa. Na ĩ nzĩa weethĩa tĩitonya kũvĩtũka nũndũ makwale tĩathũkĩlaa ku ũtee, na ĩla valika kĩw'ũ vethaa ve risk nũndũ mũndũ ethaa atonya kũlika vu nthĩnĩ. Malelũ maingĩ ala me isionĩ sya ndũanĩ ngalĩko ĩno manangĩkĩte mũno na kũete ũkũno mũnene kwĩ ene nthĩ ala matũmĩaa malelũ aya, na maũndũ ma ũkui kũendeea na ũtambaĩka. Thĩna ũla wĩ vaa kwitũ nĩ malelũ, malelũ nĩ mathũku mũno, Nũndũ kũlika kũũ nthĩnĩ mĩsyĩnĩ kwĩna thĩna mwingĩ, ngalĩ syĩlika ikakwama mũno, ona ii siũlika kũũ ikua mavia, syĩlika ikakwama mũno, na malelũ menda kũseũvw'a kũu tĩkũlya mũno malelũ maseũvw'e na maisingatĩwa mũno mũno ala maendete kũũ mĩsyĩnĩ. Nũndũ ona kũũ mĩsyĩnĩ, syĩkalĩ niũlikaa, ona andũ melika ũkesa ĩthĩa ona mo nĩmeũkwama. Kwoou twĩkũlya malelũ maseũvw'e kwa wingĩ na ũyĩsa kwĩthĩa nĩmaseũvw'a mekale me maseo. O na ene mĩtokaa kĩvathũkany'o ĩla ĩkuaa mavia isionĩ ithi kwanangĩka na kũete ene wasyo mũnene. Kĩĩ kũmaetea thĩna mũnene katĩ wa ũthũkũmi ũyũ wamatethasya ũkũna mavia kana mawĩa angĩ isionĩ sya ndũanĩ. Ngalĩ ito ngalĩ kũũ Kwale nikete ũlika kũũ ikanangĩkĩa kũũ. Na mwaisya ngalĩko ĩĩ mũno koti nĩtĩvaa mũno. Na ngalĩ syanangĩkĩa vu wĩsa ĩthĩa syatiwa vu ũtonya ĩthĩa yũiwa mbetili. Wĩsa ĩthĩa no asala kwa andũ ala mena ngalĩ. Tĩtala wasyo mũno nũndũ maloli asu mamina ũlika na mathi makwama. Ũsu wĩ wasyo mũnene nũndũ saa isu maloli makwama wĩendete site, na ũendete site, site mwene nĩweteele mavia, na ayĩkala ku ainoa, aimina kũthi, na amina kũthi mavia asu amina wathi wavikya kũla ũmatwaĩte, ũyĩthĩa mwene nũkolile mavia, na ũyĩthĩa ũsu wĩ wasyo mũnene waetwe nĩ malelũ kũthũka. Kwoou twĩsingatĩa malelũ maitũ maseũvw'e, nũndũ maseũva ngalama imwe ta isu itĩtha tũtonya kwathũkana nasyo. Yu maendekethya vamwe na nzĩa sya kũtwaa na ila syĩna savi kana itonya itaĩthĩwa ite na mathĩna o namwe. No kana wĩa wa ũkui isionĩ ithi waĩle vate kũsyoka na ĩtina kana kũmaete mathĩna ya ĩvinda nĩngĩ yũkĩte. Na wĩsĩ nokyo kĩtumi kĩla mũthenya tũtinda tũkũlĩtye Wavinya nũndũ no tĩsĩ oke atũtetheesye atũlindĩle maima asu ma Kwale wĩthĩe survey nũndũ syĩsĩlĩte ku, na yĩla andũ ma survey mamanthe i nzĩa teke ũtinda tĩyũmĩa nũndũ tĩũmĩa mũno vyũ andũ kũlikwa makwalenĩ kĩla mũthenya, na makwale asu nĩmena mbanga vyũ nũndũ andũ no meũkw'ĩĩa ku. Na syana sitũ bado ta yu ivungĩte sukulu syĩ o mũisyonĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩla Ũkamba watw'ĩka ta waĩ silikalĩnĩ nesa, yaĩ myakanĩ ya KANU yĩla yaĩ ũtelevanĩ wa ngũmbaũ ya Ũkamba Mũtũtia Mũlu Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩu atongoi anene silikalĩnĩ mevo, maminista na ngavana kĩvathũkany'o sya ũsesei na ũtongoi maĩ Akamba, ateo kuma silikalĩnĩ ya KANU yeeveta ũtongoi wa mbaĩ ya Mũkamba wathamĩĩa mokonĩ ma mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Ũkamba wasamie ya mũthya silikalĩ ya 2007 ĩtina wa Kalonzo kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ. Kwa myaka ĩĩ yonthe mbee wa 10 oyu, Ũkamba wĩthĩĩtwe nza wa silikalĩ, na makũlyo nĩmambĩĩie kũkũlanw'a. Nĩ kyaũ kĩthĩĩtwe kĩituma ĩlembeta yĩĩ yĩendeea kwĩkala nza wa silikalĩ? Nĩ thĩna wa ũteti wa kĩ-syama kana nĩ atongoi? Na nĩkĩ nthĩnĩ kĩla tũkũthianĩa nakyo ũmũnthĩ nthĩnĩ wa livoti yitũ ya Ĩkũmbĩ ya Siasa, kĩla ũkũetewa nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Ilovi, Benjamin Mwaka? Mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba ĩvindanĩ ya ũsumbĩ wa mbee wa myaka 20 wa mũtũtia president wa kelĩ Daniel Moi yaĩ na wasya mũnene nthĩnĩ wa ũtongoi wa ĩũlũ wa nthĩ, yaani yaĩ silikalĩnĩ nthĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ ungu wa ũtongoi wa ngũmbaũ ya Ũkamba, Mũlu wa Mũtĩsya. Na kũvingũa nyũmba ĩno vala. Mũtũtia Mũlu wa Mũtĩsya asyaiwe kũya wa Mũnyũ nĩ Mwala, kaũndĩnĩ ya Masakũ, mwaka wa 1920. Kwa ĩvinda ya mbee, oolootilwe mbungenĩ nĩ president wa mbee, mũtũtia Mzee Jomo Kenyatta, mwakanĩ wa 1974. Na ekala ũtongoinĩ ũũ kwa myaka 18. Mũlu ndaĩ mũsomu nesa, ateo aĩ mũnyanya wa nthĩnĩ vyũ wa President Mzee Jomo Kenyatta na Daniel Moi, na aĩ mũnenge lũũsa kũvyaĩa ivoko onthe ala mavũaa silikalĩ ya KANU ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mũlu Mũtĩsya nĩwe mwambĩlĩlya wa kyama kya The New Akamba Union, yaani NAU. Nĩ kulanĩ sya mwaka wa 1997, nĩvo vinya wa Mũlu Mũtĩsya Ũkamba wonekie ĩtina wa President Moi kũnenga Ũkamba maminista atano, evo Mwandu Nyiva Mwendwa. Ateo nĩ mwakanĩ wa 2004 vala Mũlu Mũtĩsya watiwe nĩ thayũ ena myaka 84. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩna Mũlu Mũtĩsya akw'a. It's a fact. This community had people everywhere in government. We started getting out of government when Mũlu Mũtĩsya died. Nĩenda tũtũnge mĩtwe nza mbaĩ, twĩkũlye makũlyo. Nĩ kyaũ kyatumie ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba yuma silikalĩnĩ, o na yu ngamanya mũndũ ũtuta, Nĩnĩkwayo. Na myaka 20 kuma Mulu Mũtĩsya eetwa Ũkamba ya mũthya kũthengeea silikalĩnĩ nthĩnĩ vyũ kwa vakuvĩ mwakanĩ wa 2007, savalĩ ĩĩ nĩ ungu wa Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka e mũnini wa mũsumbĩ silikalĩnĩ ya ngwatanĩo ya President Mwai Kibaki na ndongoi Raila Odinga e Prime Minister. Na kuma yathelela vaa, myaka 10 na no tũnatala, mbaĩ ya Mũkamba kwa vanene yĩthĩĩtwe nza wa silikalĩ. Mũtongoi wa Wiper, Kalonzo wa Musyoka, na ndũũ yake ya myaka ĩĩ yonthe mbee wa 10, maũnyuvaninĩ atatũ mavĩtu 2013 na 2017, ũndũ ũmwe na ũũ ũnavĩtie wa 2022, e ĩtina wa ndongoi ya ODM Raila Odinga, mayaaĩsa kũsyaa matunda. And I want to tell you, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, you have tried to keep this community together. Ĩvindanĩ yĩmwe savalĩnĩ ya ũmanthi wa kũete mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba vakuvĩ na silikalĩ nthĩnĩ wa ũsoli wa kũmantha silikalĩ ĩĩ ya oyu, Daktari William Ruto ĩvindanĩ yĩmwe kũya Makueni mbee wa kĩkũngũ kya ũteti mũvĩtu kũya mwaki, nĩwamũtatie mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka etĩkĩle makwatĩanĩe vamwe kwa vakuvĩ nongi mbaĩ ĩĩ yonekana no ĩthengee silikalĩnĩ ateo Kalonzo avũthĩĩsye ũkũlyo ũũ wa Ruto ĩvindanĩ yĩu e mũnini wa president. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima usimame rais. Hiyo si mbaya. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. Na wengine ambao wananisupport. Lakini mwisho nikakuja nikapima, nikaona wenye kusimama ni wengi. Lakini wenye kushinda, kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa. Unajua Kalonzo, hawa watu saa zingine wanatuenjoy. Kwa sababu mtu anakaa hapo, anapima, anaona, bora Kalonzo anasimama akuwe rais, mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao. Stephen, wewe umejaribu kusaidia huyo, imeshindikana. Mimi nilijaribu, ikashindikana. Mimi ndio huyu, nimekuja, nimesaidia Uhuru, amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa, my friend. Na ona ĩvindanĩ yĩĩ Kalonzo wĩthĩĩtwe ungu wa Raila, ĩvindanĩ ya ũteti mũvĩtu vanaĩ na ndaĩa mbũthũ, ndongoi ya Wiper ona ĩtina wa kwonany'a ũlau kwa Raila, ndaanyuvwa mwanyanĩ wa mũnini wa Raila ũtetinĩ ũsu, o na kũvikĩĩa vandũ va kwĩkĩthw'a interview nĩ ngwatanĩo ya Azimio. Maũneeni amwe ma kĩtaanĩ me na ndaĩa mbũthũ ma kũmũvũthya Kalonzo maĩ vo maingĩ na kũtuma mbaĩ ĩĩ yoswa kwa ũvũthũ ngwatanĩonĩ ĩsu ya ũlei. I would be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Mbona wanaanza kutetemeka? Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Na yu ĩkũlyo yĩnene nĩ mbaĩ ĩĩ yeyĩthĩa vala yĩ oyu ata? O na kũtw'ĩka silikalĩ ya oyu yĩ na ũtalo mũnini wa atongoi kuma Ũkamba myanyanĩ ĩmwe ya ũtongoi, ayumbe ma silikalĩ ĩlembetanĩ yĩĩ Ũkamba o na maivika atano. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ. Kwani nyie nĩ Nzaluo? I am the National Organizing Secretary wa kyama kya UDA. Na nĩasya, I am not in competition at all with the Wiper leader. I am not in competition with him. Time is in competition with him. Because, you know, there is a story of entry and there is a story of exit. Nĩvatonyeka kĩtumi kya Ũkamba kwĩkala nza wa silikalĩ nĩ kumana na ũtongoi wa kĩsyama kana nĩ atongoi kũlea kwĩka mĩsolo mĩseo ya kĩũteti ĩla ĩvinda ya kwĩvanga yambĩĩa. Ndwĩsa kwosa ũtongoi ũla ũndũ wosaa ũsea wa ndei weũnĩ. You have to struggle. And the point of the fact, the whole thing, Jeremiah ameongea hapa waziwazi na Oparanya, mujue kwamba yule rais ambaye yuko mamlakani hana wakati wa jamii, hana wakati wa hii jamii. Lakini kilicho na maana zaidi sio hata those positions. Kilicho na maana ni haki ya mwananchi wa Kenya mahala popote alipo, awe Mpokomo, Mgiriama, Mkamba, Mjaluo, Mkikuyu, Mkalenjin. Vilingi wa maũvoo ndilivotie ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Livoti ĩsu yake Benjamin Mwaka nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ, na tũisyokethya nĩ maũvoo makonetye ũkũno wa mbua ngalĩkonĩ sya Mavoko. Ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ kalivũ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Tũisyoka ĩtina vanini vala nĩnĩnaũnengeleelya maũvoo ma Mavoko. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwakũlya ũtethyo wa mĩtũkĩ kumana na mbua mbingĩ ila ĩtumĩte isio sya Kĩnanie na Syokĩmaũ sub-kauntinĩ ya Mavoko ilika kĩw'ũ. Nĩwataa mĩsyĩ ĩla ĩtwĩte isionĩ ii ĩthame o na kũtw'ĩka nguthu nene ya kwovosya aa kuma maovisinĩ ma kaunti ya Masakũ nĩvikie isionĩ ii kwĩtaana andũ ala nyũmba syoo ilikĩle kĩw'ũ kumana na mbua ĩla yuie mũthenyanĩ wa ĩyoo. E ngwatanĩo na Minista Rita Ndunge na mũnene mũnene wa athũkũmi Lawrence Ngovi. Wavinya nĩwathana kana silikalĩ yake nĩkũnengane lĩu, ngũa sya kwĩvw'ĩka na itanda, na syĩndũ ingĩ sya vata kwa andũ ala avinyĩĩe na ala mathamĩĩiw'e sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩnanie, vala nĩvo vasakũĩtwe kwa ala mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna ũũ. Na DCC wa Athi River Patrick Mwangi nĩwamakũlya mose ũthamĩĩsyo ũũ na ũito ũmatethye maikakũnĩke mũno nĩ mbua ĩno. Dalian Mwongela nĩwatũmbanĩsye lipoti. Kũu mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, na andũ mbee wa atano maminĩte kwasya thayũ kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa. Yu ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya ene nthĩ ala matwĩe isionĩ isu kwĩthĩwa me metho na kũeka ũkĩla mbũsĩ mavindanĩ ala kũkũsĩĩwe mbua. Nĩenda ũkũlya andũ maitũ ala onthe me vakuvĩ na ũsĩ wa Athi, tafadhali na mũtũa mawe, kĩla mũndũ nathame. Thamai, endai mwĩkale kũũ ĩũlũ kũte na kĩw'ũ, nũndũ twasisya yu ta vava Kĩnanie, lelũ main wa Kĩnanie ũendete kũya Leather City, kĩw'ũ ĩkyavika, o na kĩmwe kĩ vakuvĩ vaa Samora Police Station. Kwoou andũ nĩmathame ngalĩ ĩsu vyũ, maume vakuvĩ na ũsĩ, na nĩ kenda tũsisye tũũnenge o mĩthenya ũsĩ ũthee. Bridge ya Kĩnanie ndĩvĩtũka yu, yonthe nĩ flooded na kĩw'ũ. O na ũu wĩ o vo nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala maminĩte ũlika isionĩ ila syĩsĩlaa kĩw'ũ na kwananga mĩtao ya drainage, na kũweta kana nĩmo matumĩte yu kĩw'ũ kingĩ kĩsĩla nyũmbanĩ na mawĩkalonĩ ma ene nthĩ, vala yu waelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ndĩ ndei ya ũmaveta. Ũu nĩkũlya andũ maitũ kwa ndaĩa nĩmathame, na kũla kwĩ na thĩna mũno nĩ Kĩthũngũri, Kamũlu, Mũthwanĩ, Nzoianĩ, Syokĩmaũ, 360, D Estate, oyu maofisa makwa me vau ground, maendee na ũvingũĩa kĩw'ũ kĩvĩte, na tĩasya ĩvĩ andũ maakie maũkũta vakuvĩ na maũsĩ, maũkũta asu no tũbomoaa, nũndũ vai mũndũ wĩna right wa kwaka ũkũta vala ve ũsĩ. Kũla kũngĩ nĩ Kicheko Slums, FIFA Estate, Katani na Athi River. Red Cross nĩtwaneena namo, ve boat yũkĩte Athi River, o na ĩla yitũ ya county nĩyũkĩte Athi River nĩ kenda tũ rescue andũ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũendee na ũkũlya ene nthĩ kwĩveta isionĩ ila itonya ũkũmbĩlwa nĩ mũisyo ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua mbingĩ ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kũthela kyumwanĩ kya kelĩ kya mwei wa katano. Tumesema kama Kinanie, tumesema wataenda kwa Kinanie Primary School. Tumeongea na chief. Wale wengine wamesema, kuna wale wamesema wanaweza kuhamia kwenda kuishi na especially hao wako around Athi River. Wengine wamesema wanaweza kwenda kuishi na relatives zao. Wale hawana mahali pa kuishi, officers wangu wako kwa ground na tutahakikisha wamepata mahali pa kukaa. Ile shida tu itakuwa tu ni chakula. Yeah. Na hiyo chakula, hiyo tutahakikisha wamepata chakula. Na ningewauliza, tumeshaongea na National Government Disaster, wanakuja kwa ground, they are on the way on the ground, wakuje wafanye na sisi, na hata Red Cross ninawauliza wakuje tuweze kushikana sisi wote, tuhakikishe our people are safe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Syokĩmaũ, Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ikundi yĩte ya kĩsilikalĩ ya National Democratic Institute vamwe na yĩla ya Caritas Kitui, katĩ wa makundi angĩ, nĩmethĩiwe na syĩkalo na mĩvĩa kĩvathũkany'o vamwe na andĩki ma maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, Busia na ĩla ya Kisumu mũsyĩnĩ wa Mombasa kũneenanĩsya vata wa kũtetheesya ene nthĩ kũmanya kĩanda kyoo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaũntĩ na ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ silikalĩnĩ. Nthĩnĩ wa syĩkalo isu na ila syetete vamwe, makundi asu nĩmathingĩlĩĩile kũendeea na ũkwatana kĩthitonĩ kya kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaũntĩ, na mũno nthĩnĩ wa umĩlu na wĩkĩĩku katĩ wa ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ kĩtuminĩ kya kũtetheesya mwene nthĩ nĩ kana kũkwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ vate ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya silikalĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo kwa ũliku. Ikundi ya NDI na ĩla ya Caritas Kitui katĩ wa makundi angĩ nĩmeethĩiwe na syĩkalo mũsyĩnĩ wa Mombasa, vala metete andĩki ma maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, Busia na ĩla ya Kisumu kĩeleelo nĩ kũneenanĩsya ũthũkũmi ũla wĩthĩĩtwe vo wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaũntĩ, na mũno kũĩkĩĩthya kana ilovia sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩwa nĩ silikalĩ isu ũndũ vaĩlĩte na mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo. Florence Ndeti nĩ mũtongoi ikundi ya Caritas kuma Kitui, na ũla nĩ ũmwe etongoesye nthĩnĩ wa syĩkalo ithi. For the last 2 years, we've been working with NDI, looking at analysis of reports from Controller of Budget and Auditor General reports and disseminating to citizens and also duty bearers, especially the county assembly and executive. Our success has been the relationship that we've created between the PAIC, the County Investment Accounts Committee, and also the executive in relation to these two documents. We want to say that going forward, we want to expand our network so that we also include the County Implementation Committee and also the Budget Committee at County Assembly, because we've realized we need to work as a team. Ndeti ĩweta ũthũkũmi wa andĩki ma maũvoo vamwe na makundi aa no ũtetheesye vanene kwĩanĩsya mũvango wa makundi aa, na mũno kũvikĩa ene nthĩ na kũmete kyeninĩ ũndũ wa silikalĩ sya kaunti syĩthĩĩtwe iitũmĩa ilovia sya mwene nthĩ. Media has been amplifying our voices and resolutions time to time, and we've seen a lot of consistency and also professionalism because they are reporting based on reports and facts. We don't want to misinform our people, so they look at the documents, do the analysis, and disseminate as is, and even in our local language, which connects well with the people, and they can relate with the reports and also relate on what they have on ground. Nthĩnĩ wa syĩkalo isu, ũneenany'a na ũtwaiwa wĩ vo wa kwĩkĩa mĩsingi ya ũndũ makundi aa makũendeea na ngwatanĩo ya kũthũkũma kwa vamwe na mĩvĩa ĩngĩ, vamwe na silikalĩ sya kaunti kwĩkĩĩthya ũtalo wa ilovia sya mwene nthĩ nĩsyatũmwa kwa ũmĩlu na wĩkĩĩku. Mbesa ila ithũkũmaa na silikalĩ ĩnengetwe kaĩlĩ kaĩla twĩtaa equitable share, na ila ingĩ tumasya koti. Isu nĩ mbesa sitũ tũmanengete matũthũkũme, na no mpaka tũanengawe ĩtalo kana ĩsavu ĩtina wa kĩla mwaka tũatavw'a matũthũkũmĩte ata, na kũla mathũkũmĩte naĩ nĩtwaĩlĩte kũmakelelya, na twĩmakelelya tũũtũmĩa nzĩa isu twĩtaweta. Ve ĩla kamitii yĩtawa Public Investment na Accounts Committee ya county. Ĩsu nĩyo yaĩlĩte ũmakelelya, na maema kwĩw'a nĩyaĩlĩte kwosa ĩtambya ya ũtavya ala angĩ me na maũkũmũ, ta ĩla twĩtaa EACC, ethĩwa ve ilovia syĩthĩa itũmĩĩtwe kwa nzĩa ĩtaĩlĩte, kana ilovia syĩthĩa siendete kwa mĩvĩa ĩtaĩlĩte. Dennis Omondi nĩ director wa ikundi ya NDI, vala waweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kwona silikalĩ sya kaunti iithũkũmĩthya budget ũndũ vaĩlĩte, vala waweta kana kavinda kaingĩ maũndũ ma ũlũsani methĩĩtwe mayumĩla kavindanĩ ka kwĩanĩsya budget sya kaunti. Eiweta nĩmaminĩte kũete vamwe atongoi nthĩnĩ wa silikalĩ, na mũno ala makwĩkĩĩthya ũthũkũmi wa silikalĩ na ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ nĩwatwaĩwa ũndũ vaĩlĩte, no kana kũtata kũneenanĩsya vata wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ na ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ. Now, the reality is that unless we look at an arrangement where citizens' voices are deeply involved in the process of fiscal transparency, accountability, we will never hold the political class accountable for the resources that the public have provided in the coffers, and then to realize the benefit in terms of service delivery. What we can extract is our budgets, and therefore that's what attracts the highest level of corruption, because that's what political class can actually extract, you know, or pilfer in terms of how they look at it. Makundi aa nĩmekĩaa mawalany'o ma kũthũkũma ĩngĩ na kũendeea na kĩeleelo kya kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti ya kũĩkĩĩthya ilovia sya mwene nthĩ syatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni nĩmeĩthĩwa maithimwa na kũkwata ũiiti wa mowau kĩvathũkany'o ala mawaĩte nthĩnĩ wa ĩseso yĩte ya ndĩvi ya ũthũima mawĩw'ĩle ma mwĩĩ kana medical camp ĩla ĩvangĩthĩtw'e nĩ ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya George Mwangangi Foundation. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kumya mũvothi wa kũtetheesya kwaka kanisa wa Catholic wa Saint Paul Kinyambu Parish, mũtongoesya wa ikundi yĩĩ, George Mwangangi, aweta ĩtambya yĩĩ yothotheiwe nĩ ene nthĩ aingĩ kwĩthĩwa methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ kumana na kũselewa kũmanya mowau ala mawaĩte, ũndũ ũla wĩthĩawa vinya kũmaiita. Kennedy Mũlinge na maũvoo mbeange. George Mwangangi aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kambi yĩthĩwa yĩna mbee wa matakĩtalĩ 20 ma kũthima na kũiita mowau kĩvathũkany'o, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya kũola andũ kũtiwa nĩ thayũ kumana na kũselew'a kũmanya mowau ala mawaĩte. Nĩtũkũete medical camp kana kambi ya mawĩw'ĩle ma mwĩĩ vaa Kinyambu kwa ndaĩa ya atongoi asu elĩ manatũkie. Twĩ na matakĩtalĩ 24, tũendee na kũthũkũma namo. Katika asu 28, 63 nĩmakonfamĩte, nĩtũkũnenga mavoya nĩtũka vaa twambe ĩema, nũndũ mala maingĩ mũno ũiiti wambĩaa na kĩndũ kĩtawa diagnosis, kana kũmanya kĩla mũndũ waĩle. Wona mũndũ ai sivitalĩ akasya, ndakĩtalĩ anamanthie ũu eka ata? Tiw'o maitũ, lakini yĩthĩaa ĩ level ya diagnosis kana kũmantha ũiiti. Kavindanĩ kau, Mwangangi nĩwendaa atongoi ala asakũe kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwakwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Tũendeea na ũkwata atongoi kw'oko ala ĩvinda yooka yavika, twĩkoka oyu twĩkwata atongoi ala me vo kw'oko mpaka 2027. Na ningĩ twoona maweku, ona Mbivilia nĩyaĩtye twĩke kana naĩ nĩ kana mũmũĩkana. Yes, twoona naĩ nũndũ twĩ evi ma koti. Kyathĩ kĩĩ kyatwaĩwe kanisanĩ wa Catholic sokonĩ wa Kĩnyambũ kaũntĩnĩ ya Makueni, na kĩvikĩtwe nĩ mũyumbe wa Kibwezi East Jessica Mbalu katĩ wa atongoi angĩ kĩvathũkany'o. Mũtongoi TV kuma Kĩnyambũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mwene kĩvĩla nzamanĩ ya mbunge ya budget, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩwenda aĩmi mekĩe vitii mĩũndanĩ kwaĩlya ũĩmi, nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũendeea ũtw'ĩĩka na kũlũnga mũvango wa mbolea ya thooa mũnini. Nyoro aineenea Kiharu nĩwaweta o ũndũ silikalĩ yĩkĩĩte ũlũmu nthĩnĩ wa kwaĩlya ũĩmi, now'o ĩkũvathĩa ilovia mbingĩ mbajetinĩ yake sektanĩ ya kĩsomo, kũĩkĩĩthya ũnĩ wa syana mbingĩ kuma mĩsyĩ ĩla ya ũkwati mũnini nĩwaaĩla. Tuna mvua kama hii, ni wakati wa baraka, na ni vizuri serikali ikijitahidi kutoa fertilizer na zile bidhaa zingine, tuendelee pia sisi kurudi mashambani, kwa sababu tumeona nchi ambayo inajitosheleza kitumbo in terms of food security ni nchi ambayo inaonekana iko thabiti. Na pia katika bajeti yetu, vile nimeeleza, maneno ya elimu tumeweka kipaumbele, na maneno pia ya ukulima tumeweka kipaumbele, kwa sababu tunataka uchumi wa Kenya ikienda mbele, uchumi wa Kenya uende mbele kama Wakenya wote wanasikia hiyo uchumi ikienda mbele. And we are doing that because majority of the Kenyan people are in agriculture. Every family in Kenya have a child in a learning institution, and that is why tunaweka pesa mingi kwenye Wakenya wengi wako, so that we have shared prosperity in the growth of our country. Na tũisonga na mbee, mũsyĩ ũmwe ngalĩkonĩ sya Tudor kauntinĩ ya Mombasa nũkũĩĩa aki kwa kĩla meũwetwa ta maendee ũnyamaaw'a nĩ vengi ũmwe na ũla ũkwenda kũta nyũmba yoo na ĩla yatiiwe nĩ mwene mũsyĩ ũũ ĩtina wa kũtiwa nĩ thayũ mwakanĩ wa 2010. Mũsyĩ ũũ nĩ wa mwaitũ ũmwe ndiwa kwa ĩsyĩtwa Noor Jayzan, na ũla ĩtina wa kũkw'ĩĩwa nĩ mũtumĩa wake kwĩ mwaka wa 2010, mavikĩie ũthokewa nĩ maovisaa kuma vengi ũmwe vaa nthĩ ya Kenya mwakanĩ wa 2011 na kwenda kũmavena nyũmba yoo kwa kĩla mekũweta kana mũũme wake nĩwoosete loan wa vengi ũũ. Makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ nĩmakũlya mũvĩa wa koti kũlikĩĩla ĩkoani yĩĩ kwa ũliku, nĩkwĩthĩwa vengi ũũ vai mathangũ maavikĩĩa kwonany'a kũvikĩĩa yuyu, o na ĩtina wa kũweta kana vai loan yoosetwe, vala maweta kana mwaitũ ũũ ndiwa nũkũnyamaasw'a kwa kũtĩsw'a nĩ maovisaa kũatĩanĩa na nyũmba ĩsu, o vamwe na malĩ ĩla mũũme wake wamũtiĩie na syana syake. Inavyosema tuna haki sisi ya kutetea na kuzungumzia ya kweli. Leo hii huyu mama, koti iko kesini, lakini koti hii iko kotini, kotini wenyewe hatueleweki, sijui kunaendelea kitu gani huko ndani ya koti. Umenifahamu? Hata mpaka injunction amekataliwa, ni kitu cha kustaajabisha sana. Ushanifahamu? Haki iko wapi? Na kwa nini adhulumiwe mama? Mama ni kiungo kikubwa sana. Mama ana watoto amewatiwa. Serikali ifungue macho yao katika hii court, ifungue macho yao, iangalie hii bank inaendeleza vipi, kwa sababu wizi umezidi kwenye hii bank, kwa sababu sisi hatuna hakika, lakini tunasema mambo yanavyoendelea, ikiwa mtu amefariki na ameambiwa amechukua loan, tuseme kitu gani tena? Kwa hakika mama huyu ni mkazi wa Mombasa, na mambo yalitokea katika benki moja hapa Kenya kumdhulumu na kumbandikia loni bwanake, na bwanake alikuwa ashakufa. Kesi hii iko mahakamani ndio, lakini kwa sasa vile mambo makatel wamemzunguka yule mama mjane na mama na watoto, wanataka kuuza property zake na nguvu. Kwa hivyo kuna ufisadi mkubwa hapa Kenya. Licha ya koti kuchunguza masuala haya, tunataka pia Waziri Kindiki ambaye ni Interior aangalie, ifanywe investigation, tujue ni kina nani ambao wanafanya mambo katika zale mabenki, kudhulumu watu ambao walikufa, wale ambao walibakia wanadhulumiwa, na mambo haya yamekuwa yakifanyika kwa muda mrefu. Familia hii imekuja katika shirika letu la Muhuri kupaza sauti na kulia, wanataka kilio ieleweke, kwa nini mama huyu anadhulumiwa. Kwa hivyo tuko hapa na wakereketwa na tuko na baadhi ya watu ambao wamekaa na huyu mama, wanamjua vizuri, wamesema ni vizuri sana twende publicly ili watu waelewe kunaendelea nini. Sisi twataka haki kwa huyu mama, na kihakika twataka uchunguzi ufanye haraka iwezekanavyo, na failure tu, tusipopata haki, tunajua tutatumia njia zote za kisheria, hata kama ni kufanya maandamano. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba ũlekany'a na maũvoo asu, tũlike nthĩnĩ wa ũthũmũo ĩngĩ, nĩtũsyokethete na maũvoo mbeange. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Ngewa yaku nĩ ya vata. Vai ngewa nene mũno kana nini mũno. Ambĩĩsya ngewa yaku ũmũnthĩ kwa kũvingũa Absa One account na ũyĩkwatĩa ũsyao wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kĩla mwaka kwĩsĩla mbesa ila wiĩte akauntinĩ. Download app ya Absa Kenya nĩ kenda ũvingũe akaunti. Absa, your story matters. Nĩ kalivũ ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũlike Mũtongoi mathaũnĩ. Director mũvĩanĩ wa KEMRI Kenya, Doctor Damaris Maweu, nĩwaelesya kana ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ syonthe kwĩ amũika nĩ ũtuma amũika mokĩlya inengo syoo na mayĩtethya. Aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩthokete kĩwanzanĩ kya Malivani kũkũsĩĩa ĩthaũ ya finals ya Musoma Cup tournament ĩla yĩthĩĩtwe ĩtwaĩĩw'e kwa mĩthenya ĩtatũ. Doctor Damaris nĩwatambũa timu wa Makueni wa aka na ũla ũnasindie mathaũnĩ ma Chisa kũya Kilifi vamwe na timu wa volleyball wa imwana ũla ũnasindie nthĩnĩ wa finals sya mathaũ asu. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. hali ya juu zaidi. Nĩ nthĩnĩ wa wonany'a ũmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ kavindanĩ kala wathoka kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Malivani, na vala tonamendi yĩ mwanya ya Musoma Cup yĩtwaiwe kĩwangonĩ kya final. Wavuka mstari wa katikati mwa uwanja. Ndongoi ĩĩ kuma mũvĩa wa Kembrey nĩyatambũa timu wa Makueni ũla ũnaĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma Chisa kũya kaũndĩnĩ ya Kilifi. The Chisa Sports Finals, na nditũngĩa eĩtu ma kũkũ kwitũ Makueni nĩkwĩthĩwa nĩmo masindie football na aũme masinda volleyball. So nĩmatũngĩa mũvea mwingĩ na ndimea congratulations, na mamanye the future is very bright for them. Kwanza nditũngĩa my governor and my friend mũvea, Governor Mutula, nĩkwĩthĩwa amesupport sana. Damaris Otau nĩwaweta kana ngwatanĩo ya ndongoi kuma silikalĩ wa katĩ na mũtiũko yĩ na kĩanda kĩnene kũĩkĩĩthya kana mũika nĩwaumĩlya inengo syoo na nĩwatetheka. Kwa kĩanda asyai ĩngĩ kũthuthya syana yĩla syĩ mĩsyĩnĩ kwĩkony'a na maũndũ ma kĩsomo na mathaũ. Ĩthuthya asyai kwĩsa kwĩthĩa syana syoo nĩsyama encourage mekala na kũya mũsyĩ moke ma involve ta activities ta ithi sya mũvĩla na kũvundĩw'a o ũndũ lifestyle sya matukũnĩ syendete, wĩse kwĩthĩa me busy, meka engage kwa ndawa sya kũlevya kana kũya syĩndũ nthũku ila siũmanangĩa maisa moo. Nthĩnĩ wa tournament ĩno yĩ mwanya ya Musoma Cup, timu wa imwana wa Kathiani nĩwe ũmbũka mũsindi ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maaũ, na ũũ nĩ ĩtina wa kũkũna imwana sya Malivani ngolu 5 kwa 4 kwĩsĩla mĩkwayũ ya penalty. Ũũ nĩ ĩtina wa ĩthaũ yĩĩ kuma draw ya vathei kwa vathei. Musoma nĩwe mũmbany'a wa mathaũ aa. Ideally, ya woni ũũ nĩ kwenda ũtũngĩanĩa kĩsio kitũ. Nĩmonaa kĩsio kĩkĩ ta nzomee vaa, ngaewa vava, ngekĩa mũtiani vava, nĩ kũsũvĩa mbaĩ na kũla kwĩtawa kũkuza talent. Imwana sitũ nĩsyonekaa na eĩtu na kũnakya talent. Nake Daniel Kavoi, chairman wa CDF kĩlio mbunge kya Makueni, nĩwaweta kana ovisi wa mũyumbe nũkũendeea na kũũngama na mũika nthĩnĩ wa maũndũ me kĩvathũkany'o mevo mathaũ. Na mathaũ nĩ ũndũ mũseo mũno, na ovisi wa mũyumbe wa Makueni na ovisi wa CDF nĩmethaa ona kw'oko katika mathaũ, na twĩvo tũ support andũ onthe ala mekwĩtha na initiative nzeo. Mũika ũũ witũ wĩ mũtũngĩanĩe vamwe, na mathaũ mayĩte talent vamwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.